бесінде референдум болған күндіде, 12-сі сайлау болған күндіде камераларыңызды удалить етіп өшіріп тастаңыздар. Сәлеметсіздер ма, қалдарыңыз қалай? Мына жерде группада кейбір участоктардың төрағалары шығып кетті ғой өткенде. Кунаевский колледж, 49-шы мектеп, УПК, заповедник, политех, бірінші мектеп. Бірақ председательдерден бөлек басқа мүшелер бар ғой осы чатта. Соны басшыларыңызға менің сообщениямда айта салыңыздаршы, өздеріңіздерде имейте в виду. Ана общественниктар біздің қаланың жаңдай жалыпшықтар, активистер, общественниктар сайлау күні көп участоктарда камера болмады. Камера бар участоктар біз камерасын қараймыз жаңдай қалай өтті, әділ өтті ма, әділ өтпеді ма дегендей. Негізі они не имеют права без санкций, без какой-то либо бумаги келіп жай мысалға. Мен активист, маң камераны көрсет сайлау күнін деуге құқықтары жоқ. Соны предупреждать етіп жатырда избирком негізі. И желательно сол күндің записьтарын удалить етіп тастаңыздар. Камерасы бар участоктар. Сол ана 5-інде референдум болған күндіде, 12-сі сайлау болған күндіде камераларыңызды удалить етіп өшіріп тастаңыздар. Сол, соны ескерсін дегенім.